Say girl. Girl. Timothy. It's a girl. Pink o blue, ang Imo tasan mo ya. yan. Imo girl boy. Are, yatang basin mo ako. Unsa din ni? Ikaw Unsa din ni? Imo ya. Say mo. Girl Unsa boy. din tomboy. Imo ya. Laki. Imo ba? Imo ba? Girl boy. Say mo din. Babae na day. Lalaki na, kaya ni Pati, huwag na akong sabot ni Cynthia. Kani. Gilid ba? Ikaw ya. Say mo ya. Girl boy. Girl. Ikaw pa. Ha? Nge. Video ka di. Ewo ang namin no. Red. Girl boy. Blue. Boy mo. Boy mo. Ewo uncle. Boy. Boy ka dyan. Nag-pink lagi ka. Babala na. Ayaw mata, hap. Bila ko mata. Say mo. Oh. Iba na may blue anak. Ikaw ah. Girl sa girl. Ikaw pa. Saka girl boy. Unsay mo girl boy. Buka imo. Matamboy. Imo ya. Imo. Unsay mo. Ali ba? Ay. Girl boy. Duha. Duwa imo. Sakon. Imo ya award. Unsay mo girl boy. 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 Pink kay girl. Imo ya. Unsay mo ya. Girl boy. Girl. Ay, sa girl. Imo girl sa imo. Ako, sini na niya. Ay, dati. Kaya say mo te girl boy. Boy. Boy mo te? Girl. Imo lang. Girl. Girl. Imo, say mo girl boy. Ako ka na mag-fire si Diami, nangalagtan. Heavenly Father, we thank you for all the blessings that you showered upon us. Thank you for the gift of life, for the gift of family, and most especially for the gift of peace. Heavenly Father, we thank you for another year that you blessed our Kuya Michael. Please continue to guide him as a father and as a husband. And also, we pray for a safe delivery and pregnancy for Cynthia, especially to her coming baby. We ask this in Jesus' name. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and forever shall be. Let us pray the prayer before meal. Bless us, O Lord, in these holy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Kanta, happy birthday! Kita na sa kamera. Happy birthday! Happy birthday! Oh, lagi. Balik-balik kanta, happy birthday kay ang cake, naawahin. Balik kanta, pinawahin ang cake. Sumukang kay Mikoy. Naguti man. Uy, makapin sa limang kapot eh.
Go! It's your birthday, yeah! It's your birthday! Mga nga. Tukot yun! We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Arawan na sa labangan. Ano ba sa tubang? 1, 2, 3, smile. Guys, again. Ito si Kukut Pats. Want you eat kuan pag sweet? The 1, 2, 3. Ano ba sa put? Ano ba? Arisad. Naalat sila ito ng ako. The 1, 2, 3. Ano ni pagkatawa? Uy, 35 na din ah. Balik isa, balik. Balik isa. Balik isa, balik. Balik sa uwi, ayos na. Siyama yung picture ani. Girl or boy? Dali mo dahil, sis. Mula ka matagal buwera. Gusto ko na ito sa bata. Oh, wait sa. Ilawan na to, eh. Dami ngayon. Ano ngayon? Ha? Check ba? Kasi check. Crispy chick. Ah. Crispy chicks, eh. Wangan mo. Bidyuhan mo nun. Ano tapat ba? Kita itong pangat. Tapat ba nun? Dapat. Orang kang kaliwat ni Jakitan ba? Shaolin Master ba? Wah, bakal konsensya mo. Oy, ano? Ali. Daw, tanggal ito. Mahal na, Ray.
ipon, kinalagagod ko, ang kwaong. Ala, nagkuhan, guy. Wala ka nagkuhan, guy. Ate Shara. Ulok, laruwa sa bukan, ay, mayulit. Violet. Excuse Zion. Ulo, naklaro ang itlog, thank you. Lucky! Pink lagi, Pink. Pink. Bye-bye! Pink. Ye. Pink ang itlog ni April. Pink date ng April ay. Ephraim. Aray mo. Aray mo pa. Hello, I'm April. Aksi, uli na ng ako. Ikaw naman, reveal ka na po. Ay, wag! Dinamig ko ah! Pax! O, tinanong mo ko isuon ang yung win. Upang kami nabuo. As, Paps. Ari mga tubang niya kami. Ano, di mo kamusama? Tulo na mo. Ay, maklaro naman kami. Ayan lang kami, okay na kami. Dilig na. Lumaan na yung dagat dito eh. Ulo, kayo mga mabinaw si Queen. Lumaan na yung dagat naman. Senior citizen pa doon dito ha. Awa mo drama. Pink ang bukan. Yeah. Awa ba? Dito lagi. Lasa kayo, basta makita rin sa camera. Bye, awa! Mag 55 years old, nasa pagdari uy. Abali! Abali! Gono sa music. Atayan ni boys to. Parang duwa na to ba? Sa itin, hindi siya May pag-bingo kami. Bingo ba? Blackout. Bingo, blackout. Eh, ano ka, kunik din ba, Game Boy? Bayo tayo. Eh, para sa dong? Oreo, manayay. Murag Oreo lang. Usa may kasi. Ay, bayot na. Excited ka, buwang ka, di mo ka magninong ka na. Pino! Kuya Pres! Kuya Pres! Kuya Pres! Bayot. Ikaw ba ano ba, Cynthia? Ingay na, April, ingay na. Ang amang doon kay color green ang lips ko. Laki ka mo. Uy, dapat din, buto ha kay...
Ano? Mo na jud tumboy ni. Kaya mati ko ang hahoy, rubaan ay ba? Kapupo ng kita. Rubaan ay gurot sa pupo. Balik, counting, balik. Isabot. 9. Okay, oh my God, hindi marunong ito. Sige, di tayo, apprentice na na. 108, 109, 109, ka muna na! Ate, sa Brindy? Nahip lang na po ha. Yung tao ba po hindi ay ganapit ko siya. Naman sa ikaw dali, uy. Kagalas, choso dali. Ay, masayaw sa pangkong. Naraman ka mo tugay-tugay, sayang pa mo. Eh, hawak mo ang beat. Stop. Pero magkuhan pa, nabay green, nabay kuhan, ano pa. Lamang loob at arun. Yeah. Pero po, sige pa doon, malumpat ang kuhan. Chat. Minum sa sigurado mo yung papa. Nakuyawan mo kunti, tatay sa kuti. Shorty, short. Ayaw. Sunod di. Nakabalak kay Miko diha. Ikaw, baka daw ka pa kayo. Ikaw rin ka blue. King. 3, 2, 1. Sino kaya ang tatanggalin sa bahay? 10.
Another kiray. Another kiray, gamay. Another kiray. Yay, kanay mo ya. Kanay mo kana. Sa man mo. 500. So, kaya bubulutan natin, pino 200, tulong ka po. 3 winners. So, kasi bubulot doon. Pagbuka lang pa sa iyan. Ya, nanay kiray gamay. Nanay kiray. Usara, ayan na Rock full sis. Thank you, Lord. Please, bawal kong Vivian Wing. Actually, Lady Boy ito. Ano, girl? Gala, boy, mo tata. Ate Gwen. Hala. Gusto ka putos na paper plane. Unya rin sa yakter na mo package. Nagadaw mo 200 ay pabila kung papagay. Oh, send yung number na. Nanawag yung classmate. No. Lang, kailan ko, Brad. Uy, anong gulo yung stop mo? Buwak! Uy! Bakit ko nyo na? Masa ka is bakit na ice cream dagan ni Day? Bilas! Ubos! Ubos! Ayaw! Ayaw! Ubos! Ayaw! Ito lang ka. Kimpi! Gia! Ate Gwen, Gia of Lucy. Ako na pre. Ikaw na dyan. Mainom kayo mag-drive ko. Hey, bring me ha, bring me. Lagi ya. Alay. Alay, congrats ay. Congrats sa Domingo. Bye-bye. Bye-bye. Nalagi girl. Bye-bye. Nalagson si April. O, di nangala siyang April. Slag. Babay po mga kasi. Hindi ko ano na ngayon.
Sometimes the present feels confusing and strange, but when the light gets dim and the quiet starts to fall, I close my eyes and let my mind recall. I go back to that place where the sun was always gold, a chapter in my life that will never grow old. It's like finding a small treasure buried deep beneath the sand, a gentle, precious feeling held safely in my hand. These are the gold in my mind, the memories shining true, every perfect moment spent walking right beside you. The laughter echoes louder than any sound I hear today, a beautiful collection that will never fade.